Cześć! Dziś będzie historia Białorusinki, która przeprowadziła się do Polski i w wieku 20 lat otworzyła biznes tutaj w Polsce. Mam na imię Tatiana Dziamczuk i to jest podcast zrobiony w Polsce. Аўташкола для сваіх у Польшчы Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Тrójmiasto. Навучанне на зразумелай для вас мове, высокі ўзровень сервісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы, а промакод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Dzień dobry, mam na imię Tatiana Dziamczuk i to jest podcast zrobiony w Polsce. I dziś będę rozmawiała z cudowną Dianą. Dianą? Tak, Dianą, lepiej, tak? Z cudowną Dianą i cześć Diana, bardzo Ci dziękuję, że przyszedłeś. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Wiesz co, tutaj podcast jest o białoruskich imigrantach i mam takie tradycyjne chyba pytanie, jak długo tutaj jesteś i jak w ogóle przeprowadziłeś do Polski? Mieszkam tutaj już prawie 5 lat. W czerwcu będzie... To gratuluję. Tak, nie wiem. Dziękuję. Minęło już 5 lat, jak ostatni raz byłam na Białorusi. W sumie pracowałam z swoją ex-szefową. Pracowaliśmy razem w studio rozciągania. Też tak prowadziliśmy razem. I ona mi zaproponowała po prostu pojechać do Polski. I to był taki następny krok rozwoju studio, żeby otworzyć studio pierwsze w Europie. Tak? No i zgodziłam się od razu, bo ona powiedziała, że, że chcesz jechać. Mówię, no tak, jasne, pojedziemy. I tyle. Okej, a czy na ten moment, czy był jakiś związek w ogóle z polskiej, czy Nie, wiedziałeś nawet, język, jak to nawet było? ani razu nie byłam tutaj wcześniej. Okej, i tak naraz po prostu Bo mi się po prostu całe życie wiedziałam, że nie będę mieszkała na Białorusi cały czas, bo nie z tego powodu, że nie wiedziałam tam rozwoju albo coś tam, po prostu wiedziałam, że to nie mogę. Chcę rozwoju poza Białorusią. Okej. I po tej decyzji już tam przeprowadziłeś do Polski i jak w ogóle tutaj budowałaś swoje życie? Jak uczyłaś język? Jak to było? I czy to była Warszawa, czy jakieś inne miasto? Od razu przyjechaliśmy do Warszawy. Mieszkaliśmy razem, razem pracowaliśmy. Natomiast otworzyliście tutaj studia rozciągania. Tak, tylko Od zero. Od zero. Czyli to było takie same brand studio. Rozumiem. Tak. Ja byłam jako pracownik trener, a ona była pracodawcą, tak? Ale ja byłam bardzo blisko do niej, więc też pomagałam w jakichś tam organizacjach, w budowie też, więc byliśmy bardzo blisko. No tak powiedziałeś, że no to od zero to pierwszy raz był w Polsce, w Warszawie, od zero studia. A jak trwała ta integracja w ogóle? Co robiłeś? Jak uczyłaś język? Bo teraz minęło 5 lat, już mówisz, no tak naprawdę wspaniałe, bo... No, Mam nadzieję. Mam nadzieję, to no, ja ci mówię o tym. I w komentarzach możecie też napisać, że no, to jest świetny poziom i jak to w ogóle to ogarnęła? W sumie nie wiem, bo jak jesteś młoda i... A ile miałaś lat? 18. A, 18. Minęło mi 18 i za 2 dni pojechałam do Polski. A, to może wtedy taka decyzja była. Tak, to była mega łatwa decyzja. Dla mnie to nic nie kosztowało. Ja chciałam mieszkać, nie chciałam mieszkać z rodzicami. Ale jesteś odważna chyba. No tak mi mówią ludzie, ale dla mnie to nie jest odwaga, to po prostu, no, nie wiem, była taka młoda, że to dla mnie nie było coś takiego wyjątkowego, że po prostu to jest moje marzenie, było moim marzeniem, żeby mieszkałam poza Białorusią i tu są takie... Propozycje. Taka propozycja, no czemu nie? Mi się wydaje, że przez pierwsze 3 lata było tak, że tęskniłam za domem i troszeczkę było smutno, że ciężko będzie wracać, ale tak po 3 latach zdecydowałam, że ja muszę już tutaj budować swoje życie. Po pierwsze też swoją rodzinę, no po drugie też karierę, pracę. Jeśli chodzi o języku, to tak pierwsze 2 lata chyba w ogóle nie rozmawiałam, może nawet pierwsze 3 lata nie rozmawiałam po polsku, bo cały czas byłam wśród Białorusinów. Tak? I rozmawialiśmy. Klienci byli Białorusiny w tej studio? Czy... I klienci, i w ogóle moje przyjacióły to są Białorusiny, więc rozmawialiśmy cały czas po rosyjsku albo po białorusku, więc nie miałam okazji rozmawiać tak normalnie po polsku.
albo rozmawiałam po polsku z klientami, a prowadziłam zajęcia po polsku, ale wiadomo, że to jest nie ten poziom po prostu rozmów, No tak. bo rozmawiasz w kontekście zajęć, możesz prowadzić ich, znasz jak się nazywa ręka, noga, coś tam. Ale na przykład jak już będziesz rozmawiał z Polakiem o, nie wiem, o polityce, O to już... filozofii. Tak, to już brak słów po prostu. No tak, rozciąganie, no tutaj już nie... To rozciąganie dobrze. No, a później miałam chłopaka, Polaka i więc stąd już była dobra praktyka polskiego języka. Ja zawsze o tym wiedziała, że no, to może najlepszy sposób, jeżeli no, masz taką możliwość, mieć partnera, który, no, dla którego to jest język ojczysty po prostu, bo to codzienna komunikacja. I tak się nauczyłeś, tak? Tak, nauczyłam, ale no, uważam też, że słabo mówiłam, jak zaczęliśmy związek, ale on mnie cały czas mówił, dobrze mówisz, dobrze. Ja pamiętam, że cały czas mówiłam, że jak na przykład budzimy się rano, na przykład o 8 godziny, to cały czas mówią o 8 godzinie. Cały czas mówią 8. Okej. I on mi nigdy nie mówił, że to niesprawiedliwe. No, to nie samy straszny błąd chyba. Tak, ale to było po prostu śmiesznie, że jednego po prostu jeden raz mi powiedział, że kochana, 8. Mówię, okej, jak dużo słów mówię nieprawidłowo, ty mi po prostu nie mówisz mi o tym. Jak mam nauczyć tego języka? Po co tu jesteś? Propozycja do wszystkich, kto uczy język polski, uczy się języka polskiego, to po prostu pytać o tym, żeby ludzie poprawiali te wszystkie błędy, bo no to jest taka no, niezbędna rzecz, żeby nauczyć się tego języka. Mi się wydaje, że może z Polakami, z którymi rozmawiasz, że oni może, nie wiem, dumny z ciebie już. I że tak Nie wiem. dobrze, już dobrze Już mogę mówisz. zrozumieć, o czym ona umówi. Tak. Niech Wreszcie. sobie mówi. Okej. I jeszcze chyba jedna rzecz, która mi pomogła troszeczkę z językiem, ale tak niezbyt dużo. Bo ja kiedy robiłam sobie dokumenty tutaj, legalizację, to miałam rozmowę z pracownikami urzędów i miałam opowiadać o historii Polski. A to karta Polaka, to... Tak, stały pobyt. Cała ta historia miała być wypowiadana. I nauczyłam się całą tę historię, tak wyuczyłam wszystko na pamięć, ale mam taką pamięć, że nie uczę tylko słowa, a uczę tylko to, co jest napisane, czyli takim obrazkiem. Nauczyłam się, przyszłam na rozmowę, wszystko tam opowiadałam, co mam w tych obrazkach. Śpiewałam tam nawet hymnę. Tak. Mój męż po prostu się przygotował do tego egzaminu. Ja zawsze z nim tą hymnę śpiewaliśmy razem. Tak, no właśnie. Codziennie. Ale jak wyszłam z tego urzędu, to wszystko zapomniałam. W jedno ucho Jak po wleciało, z wszystkich drugiego egzaminach chyba. Ale troszeczkę mi coś tam zostało, bo nie wszystkie pytania były z tego obrazku, którego uczyłam, więc czasami musiałam tam coś Okej. powiedzieć się od siebie. Co Ci tutaj może pozytywne, negatywne zaskoczyło? W ogóle co Ci podobało w Polsce, może w pierwszy rok życia tutaj? Co naprzeciwko tak jakieś wady chyba, nie wiem, życia tutaj? No, mi się podoba tutaj to, że dużo możliwości. Nie wiem, czy teraz są te możliwości, ale w moje pierwsze tam 2-3 lata ja miałam duże możliwości do swojego osobistego rozwoju, do dokumentów, też do legalizacji, do swojej pracy. I wszystko było jakoś tak dopasowane do mnie i jakoś tak czułam. Jak to było dopasowane do Ciebie? Wiesz co to za doświadczenie? Nie wiem, jakoś wiesz, chciałam otworzyć biznes, otworzyłam biznes, nie miałam problemów z dokumentami, chciałam obywatelstwo, zrobiłam obywatelstwo w 2 lata. Nie miałam żadnych problemów z A tym. jaki to rok? Bo 5 lat temu to 22 chyba, tak? Co? 21. Obywatelstwo. A 21, a nie, obywatelstwo? obywatelstwo 23. 23. To może wtedy jeszcze nie było takich Tak, kolejek no, na tym. właśnie i mówię o tym, że pierwsze tak 2-3 lata było jakoś to wszystko łatwo. Ja to wszystko ogarnęłam, więc już mam to. Okej. Więc to dla mnie chyba takie najlepsze warunki były do rozwoju. No i też uważam, że ja wyprowadziłam się o 18 lat,
więc moja taka dojrzałość, w sumie cały czas się dojrzewam, tak, ale takie pierwsze kroki na dojrzałość to były tutaj i ten mój osobisty rozwój właśnie był w takim dobrym społeczeństwie Białorusinów. Miałam dużo wsparcia i też miałam dużo wsparcia wśród Polaków, z którymi zaprzyjaźniłam się, więc no nie miałam tu wadów, tak powiem. Nadal nie mam wadów, tylko mi się nie podoba tu zima, okej, to tyle. Okej. Ale to już niezależnie od nas. Tak powiedziałaś, że i Polacy, i Białorusiny, a na dzień dzisiejszy kogo masz w swoim otoczeniu więcej, Polaków czy Białorusinów? Chyba Polaków teraz. Chyba Polaków, okej. Albo może 50 na 50. Mam chłopaka Białorusina, a na przykład moje takie znajome przyjacióły to są Polaki i jedna przyjaciółka to są Białorusinka, więc... A ja nie mam dużo przyjaciół, więc... Takie jeden Polak, jeden Białorusin, tak? Tak. Okej. No z większości teraz są Polacy. Autoszкола для своих у Польшчы Деніс Драйв. Офіси у 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Тrójmiasto. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сервісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе польскі на так. Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код зроблена 10 да зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. I kilka lat temu zaczęłaś prowadzić biznes tutaj. Ile lat temu to 3 było? lata. 3 lata temu. Za kilka dni będzie 3 lata. Za kilka Będą dni. urodziny. Gratuluję. I Dziękuję. to twój studium rozciągania. Studia rozciągania. Powiedz proszę w ogóle, z czego to wszystko zaczęło, bo jesteś powiązana ze sportem. Powiedz trochę swojej historii. Po pierwsze miałam doświadczenie 11 lat gimnastyki artystycznej, czyli tak od 7 roku życia. Zawodowo chyba, tak? Tak, zawodowo. Zawodowo. W ogóle wczoraj przypomniałam sobie, że jestem mistrzem, jak się to nazywa, mistrzem sportu międzynarodowego klasa Wow. w gimnastyce, więc tak, to jest zawodowo. 11 lat i tak sobie ćwiczyłam, później postanowiłam się, że to już koniec. Skończyłam, pół roku nic nie robiłam. Szukałam, gdzie będę pracowała, bo chciałam w ogóle zmienić swoją branżę i nie pracować w sporcie, bo już miałam dosyć. I To jeszcze było na Białorusi? tak, to było na Białorusi. Skończyłam tak, miałam chyba 17 lat. Kariera sportowca, tak. Tak, ale w gimnastyce to jest mega młody sport, że 25 lat i już nie jesteś za młoda w tym sporcie. Wiesz co, masz taki stereotyp, ja zawsze myślałam, że to jest taka rzecz, która tam na Rosji, czy tam na Białorusi, że gimnastyka artystyczna i łyżwiarstwo figurowe to taki młody sport, a na świecie to jest jakoś normalnie. Nie, balet też i to jest na całym świecie tak, bo ten sport potrzebuje młodych dziewczyn. Okej. Żeby były elastyczne stawy, elastyczne mięśnie, więc to tak 25, no dobra, czasami ktoś i po 30, ale to już wyjątki. Tak, więc mój wiek 17-18 lat, to może troszeczkę za młody, ale no tak jakbym powiedziałam średni Okej. na skończenie kariery. Skończyłaś karierę w 17 lat, kiedy miałaś 17 lat i co było dalej? Pół roku nic nie robiłam, szukałam siebie, bo chciałam zmienić w ogóle branżę, nie chciałam pracować w sporcie, bo dużo gimnastyczek jak skończą karierę, to idą pracować jako trener z dziewczynami, No tak. z gimnastyczkami, ale właśnie zdecydowałam, że najlepsze to będzie sport i zajęcia dla dorosłych i dla dzieci. Okej. Poszłam pracować od razu do szkoły gimnastycznej Dynamo i tam pracowałam ze swoim pierwszym trenerem, Okej. więc i tam ćwiczyłam z dziećmi i to były dzieci od 3-4 lat, bo ja miałam takich bardzo Maluszki, maluszków, tak, ale tak chyba pracowałam nie więcej niż rok, bo mi się nie spodobało. Jak trenujesz dzieci zawodowo, tak jak mówiliśmy, że to Białoruś, Rosja, Ukraina, to takie te kraje.
To już jak masz 4 lata, to już musisz pokazać jakieś wyniki. Okej, taka wymagająca. w Tak, ogóle. to jest mega wymagające. Jak na przykład zaczęłam ćwiczyć z dziećmi w wrześniu, to już następnego roku w maju, to oni mają robić swoje ten pierwsze szkolne zawody i pokazać jakieś wyniki. I na przykład ty masz 15 dzieci, z tych 15 dzieci 5 na pewno muszą być gwiazdami. Więc... To jest zawsze szkoda tych dzieci. Boże. Tak, oni są takie miłe, słodkie. Ja nie mogę nic wymuszać od nich. Oni na mnie tak patrzą i mówią, Boże, nic nie rób, proszę, nic nie rób. No i nie mogłam. Ale starałam się i miałam takich 2 dziewczynek, które nadal są dobre gimnastyczki, ale jedna mama mi napisała chyba tydzień temu, że oni skończyły swoją karierę. Powstrzymałam ich, powspierałam ich, bo chyba to jest najlepsza decyzja dla małej dziewczynki. Tak, ale ta druga, ona nadal pokazuje dobre wyniki swoje gimnastyczne. No i zdecydowałam, że nie dam rady pracować pod takiej presji też od swoich szefową i presją nad dzieci, bo ja zaczynam... Po prostu musisz nie lubić dzieci. No coś takiego, bo ja nie chcę agresować na dzieci, a ja zaczynałam agresować, bo ja widzę, jak inne trenery agresują na dzieci i mi się nie chciało tak samo. Nie chciało mi się ich rozciągać na tyle, żeby im bolało. Chciało mi się, żeby oni kochali ten sport. Nie chodzili na te zajęcia, bo muszą, a chodzili na te zajęcia, bo lubią, tak? No i zdecydowałam, że będę pracowała z dziećmi, jeżeli to możliwe, jakoś tak w prywatnych szkołach. I tak równolegle zaczęłam rozmawiać ze swoją szefową z tego prywatnego studia, żebyśmy otworzyli zajęcia dla dzieci, tylko już takie amatorskie. Okej. I wtedy to był taki kierunek gimnastyka, taniec. Czyli ja uczyłam dzieci rozciągania i gimnastykę, a inni nauczyciele uczyli ich tańca. No i tak zaczęliśmy pracować i było mi mega komfortowo, bo nie miałam jakich wymagań, tylko żeby dzieci przychodzili i kochali mnie i ten sport. W takim razie to ta studia, która tutaj była w Polsce po przeprowadzce, to jakiś taki oddział tej studii, która była na Białorusi. Tak, czyli to jest to samo studio, Okej. tylko że w Polsce. I tak samo mieliśmy tam zajęcia i dla dorosłych, i dla dzieci. A czy jeżeli chodzi o dzieci, czy zauważyłaś jakoś tam różnicę w podejściu trenerów i rodziców do tych dzieci? No, wiesz co, nie wiem, ja mam takie wrażenie, że no, tam rodzice mogą, ty musisz być najlepszą, no, coś takiego. Czy zauważyłaś takie podejście, różnicę w tym podejściu? Czasami mi się wydaje, że Polacy mniej wymuszają od dzieci. Okej. I też mi się podoba, że tutaj, to jest też tak mega ciekawe, na przykład do mnie w studio dużo przychodzą ojców, dzieci i też są zainteresowani w zajęciach swoich córeczek. Bo na przykład na Białorusi... To tak miło może być. Na Białorusi to bardziej mamusi, a tutaj i mamusi, i ojce, a czasami nawet babci przychodzą i my mamy takie duże, mamy małą szatnię i 10 człowieków z rodziny od jednej córeczki. Opowiedz trochę o swojej studii. No to już wkrótce nam minie 3 lata. No i też powiem, że to była taka pospieszna decyzja. Zawsze też marzyłam o to, że będę prowadziła swój biznes. Prawdopodobnie to będzie studio stretchingu i będę pracowała z dziećmi, z dorosłymi. Ale no miałam okazję i otworzyłam. Tak jednego dnia zdecydowałam, następny dzień już robiliśmy dokumenty i szukaliśmy lokal do wynajęcia i tak w sumie to zajęło 2-3 tygodnie od decyzji do realizacji. Właśnie dzisiaj, jak szłam na nagranie, tu jest obok restauracja La Vegana. Tak. I właśnie w tej restauracji pisałam sobie biznesplana. Wow. Tak, to właśnie sobie tak, też przypomniałam o tym. I w sumie było spoko. Pierwsze 2 miesiące szli mega dobrze, a później miałam wypadek samochodowy i nie mogłam pracować normalnie.
więc tak przez kolejne 2 miesiące miałam problem, bo nie mogłam pracować i nie miałam pracowników, więc było troszeczkę ciężko, a później już tak tam wyprostowała się i no i pracujemy dalej. Okej, a co było takim może największym wyzwaniem przy otwieraniu studia? Bo wiesz co, no tak o tym opowiadasz, że no okej, tam biznes otworzyliśmy, prowadzę biznes, ale no w sumie to młoda kobieta prowadzi biznes w obcym kraju. Okej, z obywatelstwem, ale no to no, według mnie, no, kiedy ja słyszę tą historię, to mam takie zachwycenie, to może, no jak to było w ogóle dla ciebie? Emocjonalnie może być. Mi się wydaje, że jestem albo była odważną osobą. Jesteście było. Może jestem nadal, Okej. nie wiem. Może mam też problem z tym, żeby czasami pochwalić siebie. Pochwal się. No, muszę zadzwonić do swojego psychologa. No w sumie jak jesteś młody, to jest bardzo łatwo, bo wtedy nie czujesz tej odpowiedzialności, którą możesz poczuć, bo czasami mi się wydaje, że jak teraz bym musiała otworzyć drugi biznes, to już by pomyślałam troszeczkę więcej niż dzień. Bo znasz jeszcze wiele ryzyków chyba. No które tak, mogą tak, być. tak. Mogą być, ale wtedy to mi w ogóle nie interesowało. Ja chciałam biznes, otworzyłam biznes. Chciałam przeprowadzkę, mam przeprowadzkę. No my prowadzimy zajęcia ze stretchingu, jogi i baletu. Też taki balet dla dorosłych. Wow. Czyli tam przychodzą osoby, które Bez doświadczenia? bez doświadczenia, które nie spełniły swoje jakieś marzenia, tak? Okej. Albo czasami też przychodzą z doświadczeniem, ale z takim małym, niezawodowym. I mamy nauczycielek. Na przykład nauczyciele z baletu to są Polki. I to jest tak słodko, te zajęcia, bo przychodzą dziewczyny, kobiety w tych spódniczkach i tak miło ćwiczą, robią te pozycje, te tanieczne pozycje. A jaki wiek tych kobiet? No, Różne. My mamy chyba od 18 może do 50, nie wiem. Super. Nawet nigdy nie zwracałam uwagi, ale no są różne wieki chodzą do Okej. nas. I na ten balet też, więc... Natomiast można zacząć baletną Można- szkołę można- od 50, tak? Tak, można ćwiczyć bez To doświadczenia. jest mój plan. I tak, z dowolnego wieku życia, więc Super. zapraszam. Stretching tak samo jest, jesteśmy otwarci w ogóle do wszystkich. Bądź to facet, bądź to kobieta, nie ma znaczenia ile masz lat, jeżeli chcesz rozciągać się, zapraszamy. Jeżeli chcesz tańczyć balet, zapraszamy. Yoga też mamy. I rok temu wprowadziliśmy też nowy kierunek, to jest barre kierunek. To się wytłumaczy z angielskiego jako drążek. I to zajęcia, to jest taka mieszanka ćwiczeń pilatesu, rozciągania, fitnessu, czyli taki bardziej kierunek na wzmocnianie mięśni, tak? Bo w ogóle ten stretching i yoga to jest bardziej takie rozciąganie i takie powolne tempo, tak? Bo balet to jest w ogóle inaczej, to jest taniec. A barre to jest już taki aktywny kierunek i właśnie nie od razu mi się chciało go wprowadzić, bo to troszeczkę różni się od tego stretchingu i jogi, ale chciało mi się spróbować. Spróbowaliśmy i teraz on jest mega popularny też też w Warszawie i też w naszym studiu jest jeden z najbardziej popularnych kierunków. No i zajęcia dla dzieci. Mamy i zajęcia dla dzieci gimnastyka i zajęcia dla dzieci balet. Ja bardziej prowadzę gimnastykę i moja nauczycielka, ona prowadzi bardziej baletowe zajęcia, ale też tam czasami nawzajem dodajemy balet albo gimnastykę. No i też to jest wszystko bez presji, rozmawiamy z dziećmi. Ja w ogóle tak zakochałam się teraz w swoją grupę dzieci, że mi się chce po prostu prowadzić z nimi czas poza studio też. No nie mogę wyobrazić, żebym teraz w studiu nie miałam tych dzieciaków 2 razy w tygodniu. I też prowadzimy indywidualne zajęcia, też przychodzą dużo facetów na indywidualne zajęcia, bo czasami, nie wiem, nie chcą na grupowe, przychodzą na indywidualne i też tam chcą czasami szpagat zrobić, rozluźnić plecy,
ale też mi się podoba tendencja, że bardziej ludzie przychodzą nie dla szpagatów, a bardziej dla swojego zdrowia. Takie świadome podejście do sportu, Tak, że tak. nie tylko tak, że taki cel, żeby być lepiej niż tam ktoś, na przykład, Tak, że tak, zrobić tak. ten szpagat, bo to jest szpagat, bo miałam kiedyś taką, że bardzo chcę zrobić ten szpagat. Ale ja nie mam nic przeciwko, bo czasami też przychodzą ludzie i mówią, że chcesz szpagat. Mówię, okej. Od dzieciństwa chciałam ten szpagat. Zrobimy szpagat, ale Okej. jeszcze dodatkiem zrobicie dobre elastyczne plecy. Chcesz? Zrobimy. Super, sprzedano chyba. Jak chciałabyś w ogóle rozwijać swoją studię tutaj? To teraz najlepszym krokiem mojego rozwoju to mi się wydaje, tak, ja bym chciała zrobić swój merch, czyli ten sportowy sprzęt od swojego studia, od swojego brandu. Mi się wydaje, że teraz brakuje na rynku eko sprzętu, więc też szukałam jakiejś fabrycy, które mogą to zrobić, ale no też jest z tym problem. Tak, ale już mam jakieś tam pierwsze swoje projekty z matami, żeby one były dopasowane do jogi, żeby były antyściskowe na przykład. I też z sprzętem dla pilatesa, bo teraz to jest mega popularne. No i teraz, no powiedzmy, że to nie jest moim marzeniem, ale takim malutkim marzeniem. Ja bym chciała otworzyć swoją odzież sportową. Wow. Bo no, ja mam doświadczenie duże i w sporcie, w gimnastyce, i w zajęciach z dorosłymi, więc no wiem, jaka guma ma być na brzuchu i jaki materiał ma być na leginsach i na topie. Więc mi się wydaje, że ja bym mogła zaprojektować mega ładny i mega komfortowy do zajęć kostium. I też, żeby to nie było z jakiegoś, nie wiem, z poliestanu, a tylko z normalnych tkanin. No super, do powodzenia. No dziękuję. Będę czekała. Mam Okej. nadzieję, że uda. I no tak trochę może na koniec takiej refleksji o twojej migracji, o twoim procesie migracji tutaj i życia tutaj w Polsce. Za czym może jeszcze tęsknisz? Czy są takie rzeczy, za którymi tęsknisz po domu? Tęsknię za rodziną, za domem. Też zostawiłam tam swojego kotka. Ale już tu mam małego pieska, ale no nadal kocham tego kotka. Czasami też tęsknię za jakimiś takimi miejscami, które są troszeczkę podobne do których widzę tutaj w Warszawie, ale to jest taki, wiesz, radosny przypomnienie. To nie takie tęsknienie, że Jezu, nie mogę tam wrócić albo coś tam. Nie. Okej. A czy coś daje ci tutaj poczucie domu? Mi się wydaje, że to, co ja zaczęłam tu budować swoje życie, tak jak zdecydowałam, że 2 lata temu, że dosyć, że muszę tu budować życie, rodzinę i karierę, i to daje mi poczucie tego domu, że już mam swoich tutaj małe społeczeństwo, praca. Jak przyjeżdżają rodzice, to przywodzą mi książki. Dużo czytam książek po rosyjsku, czasami po polsku. Przywożą mi cukierki, moje ulubione z komunarki, więc to też daje takie małe poczucie, że mam taką mały kawałek Białorusi w domu. No i mój chłopak to też on jest z Białorusi, więc to też daje mi taką troszeczkę, że jesteśmy z jednego kraju, a tutaj jesteśmy razem. No super. I może jakieś porady od ciebie dla ludzi, którzy tutaj też chcą zacząć budować swoje własne życie? Jak to można zrobić w Polsce według twojego doświadczenia? Mi się wydaje, że najgłówniejsze to nie bać się po prostu tego wszystkiego, co może stać przed tobą, bo zawsze możesz znaleźć tu wsparcie. Jeżeli Okej. nie od Białorusinów, to na pewno ktoś ci pomoże, bądź to Polak albo ktoś inny. Więc to są najgłówniejsze. Nie bać się. Tak, tak. Okej. Jeżeli chcesz, rób. Dobra. I na... Zawsze możesz znaleźć na to czas. Dobra. No mi się wydaje, tak, nie wiem. To twoje doświadczenie. Bardzo ci dziękuję za to, że znalazłaś czas i dzięki za tą rozmowę. Dziękuję bardzo. Bardzo mi miło z wami rozmawiać.